Azul, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen. Ass-agi Kola tuɣal-d ɣer-wen s la vidéo tajdidt. Ass-agi ad ken-awiɣ yid-i, ad tḥewsem, ad teddum yid-i, ad twalim ccbaḥa tudrin n Leqbayel. Tagi yiwet kan si taddart gar tudrin n Leqbayel. D taddart-iw nekkini. Ass-agi ɣur-i ad ken-awiɣ ad tḥewsem taddart n At Buɛli i d-yusan deg At Dwala, neɣ di Bini Dwala, di la wilaya n Tizi Wezzu. D taddart icebḥen mačči d kra. Ncallah kan ad yi-d-tebɛem, ad teddum yid-i, ad twalim ccbaḥa n taddart-iw. Taddart-iw i cedhaɣ aṭas. Taddart-iw i d-ẓureɣ ass-agi si Sidi Msaɛd, ḥalami d akessar, d akessar, d akessar. Wwiɣ-tt-id si Buḥmid, ḥalami d tamazirt n unnar. Mmektaɣ-d temẓi-w akken qqaren. Kemmlet la vidéo yid-i. Ttut kan Kola s j'aime akked commentaire ay d-yessayen la vidéo, ncallah. Am akka tettwalim, wwiɣ-d abrid si Buḥmid, tura ad tt-id-nawi di Ṭurna, si Ṭurna ad tt-id-nawi ɣer lǧameɛ, si lǧameɛ. Kecmeɣ deg izenqan-nni yakk icebḥen, izenqan-nni yakk n zik, zeɛma dagi, ad wen-d-iniɣ, d ixxamen ijdiden, mi ma tkecmeḍ ttnaṣfa n taddart, ad tettafeḍ ixxamen-nni yakk iqdimen, wa d-tesmektayeḍ ussan, ussan akken qqaren, ussan-nni i d-sɛeddaɣ di taddart-iw. Ussan d icebḥen aṭas, aṭas. D ussan ur ntettu ara. Dagi, akken nṣubb-d si Ṭurna, ṭṭfeɣ abrid ar lǧameɛ dagi. Ad wen-d-iniɣ, dagi akk i d-sɛeddaɣ temẓi-w. Taddart-iw, kul azniq yesɛa taḥkayt, kul azniq yesɛa, amek ara d-tiniḍ, asmekti. Kul azniq sɛeddaɣ-d deg-s, parce que nekk taddart-iw ɛuceɣ-d deg-s aṭas, ttṣubbuɣ-d aṭas ar taddart, u ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Tzemrem ad d-tinim 17 n sna. Ur tt-id-ḍewreɣ ara, amek i tt-id-ḍewreɣ ass-agi? Ass-agi rriɣ-d akk temẓi-w, neɣ rriɣ-d akk ccfawat ar lmux-iw. Kul amkan i d-ismektay s lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ, wellah, surtout amkan-agi, amkan-agi d ixwayi. D imukan ur tettuɣ ara. Surtout, surtout dagi di tejmaɛt. Smektayeɣ-d aṭas. Ahat aṭas n tyawin n Leqbayel, neɣ aṭas n tyawin-nneɣ, ma d-ɛeddit zik di tejmaɛt, tafed tajmaɛt teččur. D aqestiyen, tqestiy dagi, d tuzzya. I wakken, i en plus ur d-netterfad ara aqerru-nneɣ, ad nbibb tibettiyin n waman neɣ ḥaǧa, u ad nqesti dagi, i wakken, zemreɣ ad d-iniɣ amkan-agi, tajmaɛt-agi, d amkan yesɛan lhiba. Ayɣer? Parce que deg-s i ttɣiman les jeunes-nneɣ, i ttɣiman yimɣaren-nneɣ, irgazen. Safi ṭṭafaren-d tasmuḍi n umkan-agi akked ttemyiyin, genre d tajmaɛt-nsen, anda i xeddmen tajmaɛt. Safi tiyawin ma ad d-ɛeddit, d win i d abrid, senqaset-d abrid ma ad d-ɛeddit akkenni, ad d-tafet ddunit teččur si leḥya. Ad brunt iqerray-nsent, wa ttḥamaqent i wakken ad kfunt abrid. Mi nekkini, pour moi, xas akken zik zik, mi yecba-yi-d Rebbi d amecwar, yecba-yi-d Rebbi aṭas i d-yeḥiɣ i wakken ad yi-d-kfuɣ tajmaɛt-nni, xas akken mecṭuḥet, mais pour moi, ttimajiniɣ-tt-id, la distance-nni meqqret. Akka, lḥerma akked lhiba n zik-nni weḥd-s. Daɣen ad wen-d-iniɣ la différence gar ixxamen-nni imezwura mi d-nebda taddart akked wigi, d wigi i yesɛan lqima, wigi-agi i yesɛan le charme akken qqaren. Mais dommage, taddart-nneɣ texya. Iberdan-is xyan, ad tleḥḥuḍ weḥd-k, filmi ɣef yiman-ik. Iberdan akk vide. Dagi yeḥqa-d s axxam-nneɣ. Atan uxxam-nneɣ, ad nekcem, ad nwali cwiya, ad ken-id-nviziti ciṭṭaḥ asqif n uxxam-nneɣ. D ixxamen akk yettwattun, akken qqaren, d ixxamen akk iqdimen. Ncallah ad sen-nernu akk lqima, wa d-uɣalen, wa d-uɣal akk lhiba-nsen, ncallah. Dagi, d amkan deg ay kkawent tgecrar-iw, deg ay kfan lehdur. Amkan deg ay neǧǧa akk wigad ɛzizen fell-aneɣ. Ma tettmuquleḍ akkagi, d cciri-w ṣṣura-k, nekkini wwḍeɣ-d s amkan-agi, ad wen-d-iniɣ kkawent tgecrar-iw. Dagi i yella baba ɛzizen, umi ara iniɣ, mennaɣ-ak ṛṛeḥma, mennaɣ-ak, ncallah ad k-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Wid yerḥem Ṛebbi akk, wid yemmuten, ncallah. Dagi tura mi d-uyiɣ seg wanda nruḥ, kecmeɣ ɣer tqubbet anda yenṭel baba ɛzizen, nruḥ nẓur-it-id, neɣra-yas-d lfatiḥa, bien sûr ur d-sneɛteɣ ara parce que c'est des choses ur ḥemmleɣ ara, ur bɣiɣ ara, genre, ur xeddmeɣ ara lbaz s wid yemmuten, ur xeddmeɣ ara lbaz s baba ɛzizen, amkan-nsen di ṛṛeḥma. Genre kan sneɛteɣ-d kan amkan d ayagi. Dagi neṭṭef-d abrid n tuɣalin. Wagi d abrid yettawin ar Tmazirt n Unnar. D abrid-agi akk i cedhaɣ. Sincèrement, amek cedhaɣ idis-agi, ur ẓriɣ ara. Wagi d azniq n wadda. Tnin wagi ixxamen akk yettwattun. Ixxamen akk bdan ɣellin, mais dommage. Awufan, awufan ad sen-gen lqima i yixxamen-agi, parce que ma ifat ɣayin dayen. Genre le charme n tudrin ad iruḥ. Ṣafi, awufan, awufan, xas tebnam akk ixxamen yelhan, uɣalet-d akk seggmet ixxamen-nwen, seggmet akk, xaṭer ma ifat ɣayin, ad wen-d-iniɣ lhiba n tudrin ad iruḥ, lqima n tudrin ad ruḥ. Wagi i s-yefkan ccbaḥa i tudrin-nneɣ d izenqan-agi akked ixxamen-agi yakk iqdimen. Nniɣ-awen d idis akk ḥemmleɣ, dagi ad nṭrasi, ad neṭṭef abrid n taya. Tagi, abrid ufella yettawi ar tejmaɛt, abrid n wadda yettawi ar taya. Ṣafi, d abrid-agi, ma ad truḥeḍ si taya, ad teṭṭfeḍ abrid-agi directement d asawen, ad teffɣeḍ ar tejmaɛt. Voilà, d wagi d abrid ad teṭṭfeḍ, ad teffɣeḍ ar tejmaɛt. Wagi d abrid yettawin ar taya. Bien sûr, wwḍeɣ-d ar dagi. C'est normal, ruḥeɣ ad swiɣ si taya n wadda, parce que taya ufella teɣleq. Ruḥeɣ swiɣ-d, ssardeɣ-d ifassen-iw si taya n wadda. Mmektaɣ-d la chaîne i nxeddem dagi, tibettiyin, ttawḍent alamma d agemmaḍ. Wallah, c'est un plaisir. Ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas. Lḥaǧa i mennaɣ xedmeɣ-tt ass-agi. Tura ad nṣubb ar taya, u ad nsew ciṭuḥ n waman akken awiɣ yid-i ad teddum, ad nessired ifassen-nneɣ, u ad nsew ciṭuḥ n waman, syin ad nkemmel abrid, u ad nkemmel amecwar alamma d Buḥmid. Abrid-nneɣ ɣer Tmazirt n Unnar, ṣḥab Tmazirt n Unnar, ad wen-d-iniɣ si syagi, atan ihi, ass-agi rziɣ-d ɣer-wen, tellement acḥal ayagi ttmenniɣ, ttmenniɣ, ttmenniɣ ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ. Ass-agi irad Ṛebbi, wwiɣ-tt-id dagi, di Tmazirt n Unnar. Quand même, ur tbeddi ara aṭas, 17 n ssna, akka. Yella wayen ibeddin, yella wayen ur nbeddi ara. Mais quand même, d iberdan akk iqeɛden, i yelhan. Kemmlet yid-i, ma tewwḍem-d ar dagi, ur tettut ara akk la j'aime, ur tettut ara akk la commentaire. Ay d-yessayen la vidéo-agi. Xaṭer ma tuyi la vidéo-agi, aṭas ay wayen taddart-agi, aṭas ay wayen taddart-nneɣ. Ihi, si syagi, ggra-yi-d ad awen-d-iniɣ, kemmlet la vidéo ma d taggara. Ḥewset yid-i, ḥalamma d Buḥmid. Ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di laman. Ar la vidéo nniḍen, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Di laman.